Obo hai khe je support namani yagulo bwskangni samungo tang bwtango bo hai khe yapri naharnani uansukjagwi tong. Bwskango to tang bwtang narwkjaknai to kwbangmano tongo. Aro bisingo chwng priority sector se khlainai. Priority bisingo tongo tabuk quality education rwnani. Tabuk ADC elakao 1633 ta school tongo, prai 50,000 satro satri tongo. Borokno chwng quality education rwgwi, borok bisingo quality human resources chwng toiri khlainani bagwi chwng uansugwi tongo. Haini bagwi tabuk je school o, protekta school o single teacher school theke tabuk chwng double teacher khlainani tabuk chwng uansugwi tongo. Chwng teacher o quality teacher chwng recruitment khlainai, jekhane jekhane vacancies tongo, bono bo chwng quality teacher bai khlai, post fill up khlaiwi, chwng quality teacher, quality education rwnani bagwi chwng bebostha khlainai, chwng uansugwi tongo. Tei jeta chini khlaithai, tabuk rastaghat, twi nungjaknai bebostha, sasthyo poriseba, boni pore school education. Education no chwng kwrak khlai romnai, education no chwng main sector hinwi tabuk chwng yapri tenani nai tongo. Tei je lukurok bai kok salaimani pore, luku hoda bai kok salaimani pore, jottoni slai twma nangkuk. Maharaja chwngno sakha je chini tabukni je ADC administration bo hwnkha social led governance, samajik bhabe porichalito wngnai, jate somaj bai khe chwng chini hoda bai khe salai ja nangmani no chwng bebostha khlai. Sir, tabuk je omo hai khe TTAADC ni bwkhaktwi je English medium school je khlaijagwi tongmani joto da khlaijakha, ar tei kisa Roman script bai obo hai khe je school rogo chalok khlainani obo hai rok uansukmung step naharjaknai de bahai? Tabuk bortomano je 1633 ta school tongo, aro bisingo prai last year o prai 200 ta school English medium o khlaijak kha. Kintu English medium notification khlai phano, aro ni medium of instruction totally English bai phwrwngjak ya wngwi tongo. Omo hai khe chwng report mankha, ground report mankha. Bono chwng jodi English medium school wngwi tongkha, medium of instruction bo phwrwngmani bahaino, jate English bai phwrwngjakna twi. Haini bagwi chwng English medium background, quality teacher chwng recruitment khlainai, hakhe chwng quality education through English medium chwng rwnani bagwi chwng bebostha khlainai. Roman script no twi phwrwngjaknani abole bobo hai step naharjagwi uansukmung rok? Roman script bai phwrwngjaknai to je tabuk class 1 to class 5 paithya pustok tongmani, bono ADC, last ADC je executive committee tongmani aro siddhanto najak tongo je Roman script bai Kokborok no chalu khlainani bagwi. Omono uansukmung tongnai.